Гавриил Колесов «Эһиги ааккыт» Бастакы 1965 сыл ыам ыйын аҕыс күнэ. Аныгылыы дэлэгэй тэриллээх үс хостоох кэҥэс дьиэ, бырааһынньык иннинээҕи киэһэ диэтэххэ им-дьим. Им-ньим. Арҕаа мыраан кэтэҕэр саһан эрэр сааскы күн кытархайдыҥы сардаҥата ньимиччи тардыллыбыт бадьаархай ойуулаах халыҥ шторалары курдат дьиэ иһин өлбөөркөйдүк сырдатар. Таһырдьа мотоцикл тыаһа иһиллэн баран кэнникинэн улам ыраатан, иһиллибэт буолан хаалла. Таһырдьаттан хойуу, саһархайдыҥы өҥнөөх баттаҕын кэтэҕэр таһааран чөмөхтүү прическаламмыт, орто уҥуохтаах сырдык сэбэрэлээх эдэр дьахтар киирэн кэллэ. Бу промкомбинат иистэнэр сыаҕын таҥас кырыйааччыта Мария Николаевна. Ити кини табаарыстарын кытта куска хоно барбыт кэргэнин Ванятын атаарда. Мария Николаевналаах быйыл Кыайыы күнүн 20 сыла туолар үбүлүөйүнэн сибээстээн сарсын элбэх ыалдьыттары, Ваня сэриигэ баран өлбүт аҕатын табаарыстарын ыҥырталаатылар. Инньэ гынан Мария мааҕын оройуоннааҕы культура дьиэтигэр буолбут миитиҥҥэ барыан иннинэ сорох аһын астаан бүтэрэн булууска таһааран уурбута, оттон бурдук өттүн тиэстэтэ таҕыстаҕына сарсыарда эрдэ туран астыахтаах. Ол иһин иһитин-хомуоһун тиэтэйэ-саарайа хомуйда, хомуйа охсон утуйар хоһугар киирдэ. Оо, оҕом сыыһа суорҕанын эмиэ аһан кэбиспит диэн ботугураатынан күрүөлээх мас ороҥҥо утуйа сытар түөртээх уолугар үөмэн тиийэн суорҕанын аргыый сэринэн сабан биэрдэ. Чыычааҕым оҕото чэ үчүгэйдик сынньанаахтаа. Эн да күнү быһа сүүрэн-көтөн биэрэҕин. Бука детсааккар да мэниктиир киһи буолуоҥ ээ. Мария оронун оҥостон сытта. Васюккам сыыһа ити эһэтин хаартыскатын көрө-көрө Васюкам сыыһа ити эһэтин хаартыскатын көрө-көрө улааттахпына хойут мин эм эмиэ эһэм курдук саллаат буолуом диэхтиир буоллаҕа үһү. Муҥар паапа паапабыт бэйэтэ да аҕатын туһунан араас быһылааннаах сырыылары омуннаан төлөннөөн кэпсиирэ бэрт буолан оҕом сыыһа байыаннай буолуон наһаа баҕарар. Ваня оҕо эрдэҕинэ Аҕата кинини хайдах курдук таптыырын, булка үлэҕэ бэйэтин кытта бииргэ илдьэ сылдьан уһуйарын үөрэтэрин, армияҕа барарыгар хайдах атаарбыттарын туһунан киһи эрэ сүрэҕэ-быара ыалдьыан курдук ымпыктаан-чымпыктаан сэһэргиир. Кини аҕата фронтан суруйбут суруктарын туохтааҕар да күндүтүк харайан илдьэ сылдьар. Онтун табаарыстарыгар оннооҕор бу миэхэ хос-хос ааҕааччы. Итинник саны саныы сытан Мария бүгүн кулуупка буолбут миитини өйдөөн кэллэ. Баһаам да киһи мустубута, эчи бүгүн көрдөххө э, килэһэн-халаһан элбэх да мэтээллээх, уордьаннаах дьоннор бааллар эбит. Дакылаатчыт үгүс да киһи сэриигэ баран өлбүтүн кэпсээбитэ. Буолумна даҕаны төһөлөөх оҕо ийэ тулаайах хаалбыта буолуой. Ама билигин ааспытын иһин алдьархайдаах дьыллар этилэр. Мария итинтэн сылтаан оҕо сааһын санаан кэллэ, сүрэҕэ ыарыылаахтык нүөлүйдэ, ол аайы кини олоҕун хайы-үйэҕэ саһарымтыйан эрэр өрдөөҕү илиистэригэр үрдүкү-бадыкы эрээри хаһан да умнуллубат гына бэчээттэнэн хаалбыт өйдөбүнньүктэрэ абаҕатын, атын да аймах чугас дьоннорун ахтыыларыгар олоҕуран кинигэҕэ суруллубут кэпсээн курдук өйүн сүрэҕин түгэҕэр сөҥмүтэ улам тиллэн, илэ-бодо ойууланан бардылар. Иккис 1942 сыл саас кубулҕаттаах кулун тутар ый обургу тибиитэ, силлиэтэ өрүтэ силбиэтинэн саҥардыы ааста. Хахсыҥа үрэҕин баранар баһыгар биир ханнык эрэ аата-суола биллибэт кыараҕас үрүйэ кэлэн холбоһор кэҥэс баҕараҕар умса Үтэн киирбит сыгынньах тумул үрдүгэр, түннүгүн алын сэҥийэтигэр тиийэ халыҥ хаарынан саба тибиллибит сүүнэ улахан туруорбах хотон ыраахтан саһаран көстөр. Ол анараа өттүгэр тыа саамай саҕатыгар хаарынан бүрүннэри хайыллыбыт, киһи сөҕүөн курдук быыкайкаан балаҕан оҕото хороонуттан быкпыт кырынаас төбөтүн санатан икки муус түннүктэринэн күн диэки чаҕылыччы көрөн чөкчөллөн олорор. Балачча чугаһаабыт эрэ кэннэ көстөр хотон кэннинээҕи хатыҥ былаастаах тыаны хаптара оҥоһуллубут тоһоҕо дал иһигэр 60-тан тахса субан сүөһүлэр бүгүҥҥү өлүү отторун мааҕыан үйэҕэ куурда охсон кэбиһэн бараннар өкчөччү тоҥон тураллар. Бу быйылгы уот кураан дьылга алаас сирдээх Кыайыы суола холкуос дьоно дойдуларыгар от үүммэккэ түҥкэтэх бэрт буолан, ханнык да оройуон бас билиитигэр киирбэтэх сиртэн ходуһа ылан, оттоон, онтукаларын сиэри манна кыстыы тахсан олороллор. Арҕаа диэки ааннаах балаҕан Тирии бүрүөһүнэ сараланан, маһынан көрбүт халҕана саараабыт курдук аргыый хаахынаан аһылынна. Онуоха талах умнастаах удьурхай хамсатын туора уоппут, муннун анныгар тор курдук хара бытыктаах саас ортолоон эрэр киһи тахсан кэллэ. Кини тэлгэһэтин саҕатыгар тохтоон, арҕаалаан эрэр сааскы күн сырдыгыттан хараҕа саатан, симириктии-симириктии бэгэччэгэр иилиммит ыт тыһа түлүктээх уҥа илиитинэн чарапчыланан, үрэхтэн тахсар суол төрдүн диэки өөр баҕайы кыҥастаста. Кини ол курдук балай да өр одууласпахтаан баран тохтоон, атаҕын сото кэбиһэн туран хамсатын ылан, хаҥас илиитин тойон эрбэҕин тыҥыраҕар тэбии-тэбии умса туттан тугу эрэ толкуйдуурдуу биир сири тонолуппакка одуулаата. Ол кэнниттэн таҥас курунан иһин түгэҕинэн ыга тардыммыт, тобугун үрдүгэр тиийэ сыһар кубаҕай өҥнөөх баата хонун уҥа эҥээрин өрө арыйан хамсатын эргэрбит хара бэйбириэт ыстаанын сиэбигэр кичэйэн укта укта итиэннэ били мааҕын одууласпыт сирин диэки өссө биирдэ көрөн аһараат сүөһү аһыыр далын диэки барда. Ырааппата. Күрдьүк кэтэҕэр тахсаат эмиэ тохтоон хаһааҥҥыта эрэ кыһыл саһыл өрөҕөтө тулалана сылдьыбыт эргэрбит тугут тириитэ чомпойун тууна бааммыт быатын төлөрүтэн оройун үрдүгэр сэгэччи анньан туран тугу эрэ сүрдээх өр иһиллээтэ. Онтуката сүөһүлэр туйахтарын тыастарыттан уонна тыалтан тыа баһа куугунууруттан ураты туох да иһиллибэтэ. Кини онтон өһүргэммит курдук үтүлүктэрин өттүктэригэр сууралаан лаппыйан кэтэ-кэтэ далын диэки тиэтэйэ саарайа харбыаласта. Далга супту хааман тиийэн кулгааҕынааҕар да кылгас, ньаччаҕар муостаах көрүҥ эриэн тыһаҕаһы сиэтэн аҕалан дьиэтин таһынааҕы сэргэ оҥостор анал тиитигэр баайан кэбистэ. Итиэннэ кыс маһыгар хачыгырайан кэлэн дүлүҥҥэ батара охсуллан турар тэрээк сүгэтин төлө охсон ылаат, хаар булбут маҥан сылгы көхсүтэ этэрбэстэн тилэхтэрин хардары-таары охсуолаан тэбэнэ-тэбэнэ балаҕанын аанын тэлэйэ баттаата итиэннэ «Чэ-чэ эрэ, Даайа, иһиккин таһаара тарт» диэн хайдах эрэ өс саҕа буолбут куолаһынан көбдьүөрдэ. Өр буолбата, аҥар илиитигэр хобордоох, иккиһигэр солуур тутуурдаах, бытырыыстаах былааты бүрүммүт чуулбуйбут кубаҕай сирэйдээх, кыра хатыҥыр дьахтар хачыгырайан таҕыста. Кини кэнниттэн бэйэтигэр сөрү-сөп маҥан куобах сонун догдоччу кэппит, үрдүк куондардаах тииҥ бэргэһэтин анныттан чычархайдаҥы баттаҕа сүүһүгэр саба түһэн сылдьар биэстээх-алталаах кыыс оҕо балаҕан сытыары халҕаныгар кыбылла-кыбылла нэһиилэ ырычаахтаһан тахсаат дьонун диэки сүүрэн эймэкэччийдэ. «Аҕаа, ийээ, миэхэ сэмчэтэ, миэхэ сэмчэтэ» диэн айманна. Киниттэн сиргэнэн тыһаҕас икки атахтарын иннин диэки өсөһүннэри чиккэччи үктэнэн туран, хараҕын саба үүммүт уһун маҥан кыламаннарын быыһынан көрө-көрө төбөтүн булкуйда, муннун тыаһатта. Ити бириэмэҕэ иһит-хомуос бэлэмнээн төттөрү-таары сүүрүкэлии сылдьар дьахтар саҥата эмискэ аймана түстэ. «Оо, Оксиэ Ньукулай, хайа бу, эриэнчик аҕалбыккын дуу? Сүрэ бэрт буолаарай? Колхуоспут баар-суох бастыҥ тыһаҕаһын көҥүлэ суох Ньукулай кэргэнин саҥатын истибэтэх курдук туттан, көрөр-харайар киһитин Даайаны билэн, ичи иччиргээн, сииктээх муннунан сытырҕалаан мылаҥныы турар тыһаҕаһы өйдөппөккө сүүскэ далайан эрдэҕинэ кыыһын саҥата «Ийээ, бу аата биһиги Эринчикэйи хайыыбыт?» диэбитин истээн Ньукулай кулгааҕа чуҥ гына түстэ. Ону кытта тэҥҥэ сирэйэ дыҥ курдук буолан баран ити-ити гыммахтаата мэктиэтигэр өрө күөрэппит сүгэтин төбөтүн үрдүгэр таһааран иһэн маска таттарбыттыы чугурус гыннараат улам санньытан чигдигэ аҕалан талыгыр гыннара ыһыктан кэбистэ. Оттон Даайа сонун эҥэрдэрин убахтуу-убахтуу умса туттан кыыһын диэки кырыытынан буолан буруйдаах киһилии суккуллан тураахтаата. Арай Эриэнчикийдээх Маайыс эрэ тугу да өйдөөбөккө Ньукулайдаах Даайыһы дьиктиргээбиттии хардары да таары одууластылар. Ньукулай кэмниэ кэнэҕэс төттөрү хайыһан туран «Кыыскын дьиэтигэр киллэр, тоҥуоҕа» диэтэ итиэннэ тыһаҕаһын далын диэки сиэтэн сукуҥнуу турда. Ньукулай Неустроевы былырыын күһүн сэрии маҥнайгы дьылыгар армияҕа ыытаары бэбиэскэлээн бараннар хараҕа куһаҕанынан сыыйан кэбиспиттэрэ. Онтон бэттэх холхуос биир саамай кыайыгас-хотугас үлэһитэ буолан сылдьыбыта. Быйыл күһүн холхуос сүөһүтүн ыраах кыстата барыы тирээбитигэр холхуоһун дьоно Соҕотох оҕолоох сулумах кыайыгас дьоннор Неустроевтар эрэ бааллар. Маннык кытаанах кэмҥэ 60-тан тахса субан сүөһүнү отун тиэйэн, көрөн-харайан сыл таһаардахтарына кинилэр эрэ таһаарыахтар диэбиттэрэ. Кырдьык, кинилэр эппиттэрин курдук Неустроевтар биир да сүөһүнү энчирэппэккэ бэрт диэн үчүгэйдик көрөн-харайан сыл таһааран испиттэрэ. Ол бэйэлэрэ бу билигин саас кэлэн турдаҕына астара баранан, адьас дьуккуччу быстардылар. Күһүн холкуостарга улахан эппиэттээх үлэҕэ ыраах барар дьон диэн көбүччү соҕус эт арыы үлүйбүт. да буоллар, бурдук атаҕа абаансалаан ыыппыта. Кыһын оройугар ферма сэбиэдиссэйэ дьахтар тахсан сылдьан нуормаламмыт аһылыктарын таһаара таарыйа сүөһүлэр туруктарын көрбүтэ истибитэ, хайҕаан барбыта. Кулун тутарга аналлаах киһини өйүө ас аһаар таһаартарыах буолбуттара. Ону кинилэр күн бүгүнүгэр диэри кэтэһэ сатаан кэбистилэр да туох да биллибэтэ. Арааһа ыыппыт киһилэрэ тахсан иһэн тибиигэ ылларда дуу мэлийдэ. Бу үлүгэр эр дьон барыта кэриэтэ армияҕа баран колхозка үлэһит илии тиийбэт кэмигэр эппит кэмнэригэр киһи булан ыыта охсоллоро биллибэт диэн Ньукулайдаах Даайа эрдэттэн бэркэ кэмчилэнэн аһаан-сиэн саппаас ас ордоруммуттара, ону баара өлүү болдьохтоох диэбиккэ дылы, көлөлөрө ыран бэйэлэрэ бултуйбакка быстан сылдьар икки булчут кэлэн хонон-өрөөн, эбиитин өйүө оҥостон илдьэ барбыттара. Биир ынахтаахтарын отторо быстан хаалан бу күһүн туттан кэбиспиттэрэ. Астара баранан, айаҕалыы сатаан саас диэкинэн бэс сутукатын Араас оту-маһы сии сатаатылар. Сатаан бардахха үлэлэрэ ыарахана, киэптээһинэ бэрт буолан күүстэрэ-кыахтара наһаа быһынна. Бу курдук туох да быһаарыныыта суох олорон биэрдэхтэринэ киһилиин-сүөһүлүүн бары биир биирдэ бысталларыгар тиийииһилэр. Ыксаабычча биирдэстэрэ эмэлэрэ ас таһаара дойдутугар барыаҕын суос сатыы эбэтэр оҕус көлөнөн айаннаан бу үлүгэрдээх отучча көстөөх сиртэн өлөр өлбүтүн быстар быстыбытын кэннэ эргиллииһик. Онон бүгүн кэлиэ, сарсын кэлиэ дии-дии өйүө таһаа таһаарааччыны кэтэһэллэригэр эрэ тиийбиттэрэ. Күүтэ сатаан баран муҥур уһуктарыгар тиийэн ити холхуостарын биир тыһаҕаһын өлөрөн сиэр гыммыттара да, онуоха санаалара, суобастара тиийбэтэ. Үһүс. Симии буору оҥо хаһан оҥоһуллубут былыргылыы быыкаайык көмүлүөк оһох уота санаарҕаабыттыы сыыгынаан дьиэ иһин имик-самык сырдатар. Күһүн тиэтэйэн суллаабакка хатырыктары кэккэлэтиллибит балаҕан холлоҕоһо биир кэлим барыаран кырыанан бүрүллүбүт кыракый муус түннүктэрэ эрэ биллэр-биллибэт туртаһан көстөллөр. Оһох икки чанчыктарынааҕы сырдык хараҥа былдьаһыыларыгар Ньукулайдаах Даарыйа бэйэ-бэйэлэрин диэки көхсүлэринэн буолан төттөрү хайыһан аргынньахтаан олороллор. Кыыстара Маайыс соторутааҥҥа диэри сирэйин уокка сиэтэ-сиэтэ ийэлээх аҕатын икки ардыларыгар хара хардары-таары элэҥнээн ону-маны барытын түөһэн ыйыталаһан сатыы сылдьан баран сылайан оронугар баран сыппыта. Дойдубутуттан дьоммут кэллэхтэринэ уһугуннараарын «Һэптоо» диэн үлэһэ сытан куобах истээх суорҕанын сылааһыгар угуттатан утуйан хаалаахтаата. Маайыс Ньукулайдаах күҥҥэ көрбүт суос-соҕотох көмүс сымыыттара. Маҥнай холбостохторун утаа Даарыйа иккитэ хаста оҕоломмута да тута өлүтэлээн испиттэрэ. Ол иһин кыыстарын билигин туох эрэ курдук көрөөхтүүллэр. Быһата күннэрэ киниттэн тахсар. Сатаан бардахха кыһалҕалаах олоххо үөскээбит оҕо өйдөөх буолар дииллэрэ кырдьык быһыылаах. Кыыстара арыт-арыт наһаа өйдөөхтүк улахан киһи курдук саҥарталаан соһутар. Били Эриэнчикэйи аҕала сылдьыахтарыттан аҕыйах хонук ааста. Ол да буоллар ити күннэр нэс оҕус айаныныы наһаа уһаан бүтэн-оһон биэрбэккэ аалыҥнастылар. Астара тамты истэн кылгыр уунан кэриэтэ олорбуттара ыраатта. Ньукулай хатыҥ үөстээн, онон ууларын өҥүн уларытан чэй оҥостон иһэллэр, мөһөөччүккэ умньанан хаалбыт бурдуктарын сыыһын тэбээн, илбийэн кыыстарыгар Маайыска ньуоскаҕа сыстыбаккын убаҕас судураан дуома оҥорон сиэтэ сатаабыттара да онтуктара да өр барбатаҕа. Саамай бүтэһик хаһаастара соҕотох туйах хаалбытын бэҕэһээ киллэрэн илдьиритэн сиэппиттэрэ. Ньукулай аһы аһа быстыаҕыттан оҕотун, кэргэнин өрүһүйэр кыһалҕатыттан туу-тугу толкуйдаабатаҕа оҥорботоҕо баарай, туһахтаан муҥнанан көрөрө да куобахтара бу күһүн тыа маһын биир гына кэлэн сии сатаан баран кыһыҥҥы тымныыга тиийэн аччыктаан өлөн бүппүттэрэ. Муҥсаатар дойдуга курдук сүөһүгэ сиэтэр отторуттан кыа оту ылҕаан ууга илдьиритэн сиэх эбиттэр да онтукалара бу үрэх баһа сиргэ үүммэт эбит. Күһүн Ньукулай сэрэхтээх киһи быһыытынан куйуурун илдьэ сылдьыбыта. Онон чугастааҕы үрүйэлэр аппалар быыстарын кэрийэн аҕыйах маардары тыымпылары булаттаан аллартыы ыйдьыбыта да туһа тахсыбатаҕа, барыта дөйө тоҥон хаалбыттар этэ. Ону ол диэбэккэ бу сырыыга таба тайанаайабыный дии-дии балтараалыы килиимиэтир халыҥнаах мууһу кытта өрө туста сатаан кэбистэ да, дьэбэрэ былаастаах хара бадараан быллаччы анньан тахсарыттан ураты тугу да көрбөтө. Хайа ону таһынан сүрүн үлэтэ күн аайы үстүү-түөртүү оҕуһунан от тиэйиитэ, дал сааҕын ыраастааһына, кыс маһы, мууһу булунуута дэлэлээх да киһи тулуйуох үлэтэ буолбатах. Хата киниэхэ Даайата көмөлөһөөхтүүр. Онтон атын ол хантан кэлэн бултуур, балыктыыр, кэлэр-барар бириэмэ ордунаахтыай, ордорунаахтыай. Ол муҥнанарын тухары мэлдьи дьэ бу сырыыга бултуйуом, быыһанар суолу булуом диэн ыра, эрэл санаанан сирдэтэрэ. Хара тыа халыҥ хаарын кэһэ дөйө тоҥмут туора тыымпы мууһун аллара сылдьан ардыгар аччыктаан илистэн өйө-санаата бааллан туймаарталаан ылаттыыра. Оннук кэмнэргэ кини хараҕар туһаҕар куобах иҥнэн өрө мөхсө олороро, ойбонуттан өрө тэбэр ууну кытта кып-кыһыл өрөҕөлөөх бөдөҥ соболор оргуйан тахсан эрэллэрэ көстөрө. Оччоҕуна кини кэргэттэрин өрүһүйэн, саас буолан сир харааран сүөһүлэрин бүүс-бүтүннүү тыыннаахтыы сыл таһаартаан дойдутугар үүрэн илдьэ иһэр курдук сананара. Бэл оннооҕор кыайыы буолан сэриигэ барбыт дьонноро бука бары төннөн эмиэ уруккуларын курдук дьоллоох, дэлэгэй олоххо олорон эрэллэрин курдук санаталыыра. Кэлин өйдөнөн кэлэн сүрдээҕин хомойоро, уйадыйара. Оччоҕуна кини хаарыаннаах үчүгэй олоҕу уйгуурдан бу үлүгэрдээх алдьархайы таппыт, маннык сорго-муҥҥа тэппит, умса тэппит хааннаах өстөөхтөргө өһөрүүтэ, абарыыта эбии күүһүрэрэ. Айаҕалыы сатаан атын дьон курдук икки харахтаах буолан баран сэриигэ тиийэн сидьиҥнэри бэйэлэрин кытта сирэй-харах көрсөн сэймэктээх дьон өлбүт киһи баар ини диэн ис-иһиттэн абаккаран кыйаханан кэлэрэ. Ол да буоллар бу быстах быстарыныы быстарыныы туоруом, Маайыстаах Даайабын сүөһүлэрбитин барытын быыһаан, аны хаас дойдубар этэҥҥэ эргиллэн киирэн кыайыы буолбутун истиэм, олох тупсубутун көрүөм диэн эрэл, итэҕэл санаатын биирдэ да ыһыктыбатаҕа. Арааһа, ол эрэлэ итэҕэлэ Ньукулайга күүс-күдэх угара, өй-санаа салгыыра. Оһохтон уота улам уостан, балаҕан иһэ эбии хараҥарда, онтон дьиэлэрин иһэ биллэрдик тымныйарга дылы буолла. Кэмниэ кэнэҕэс Даайа саҥата иҥэтэ суох сырдырҕаан туран табах оҥостон тардар үөтүн хатырыгын хантан эрэ булан аҕалан холумтан иннинээҕи мөкөчөк олоппоско ууран кырбаан кырдырҕатта. Ньукулай бүктүһэн олорор бэйэтэ итинни истэн арыый көнөн икки түһэхтэриттэн тайанна итиэннэ эргиллибэккэ олорон кылгас-кылгастык тыынан эттэ: «Доҕоор, Даайаа, Күн-хаан хараҥарара кэллэ, күүс-уох наһаа иһиннэ, сүбэлэһиэх, оҕобутун сүөһүлэрбитин хайдах гынан өрүһүйэбитий? Ону Даайа истибэтэх курдук туттан табаҕын кырбыырын кубулуппата. Ол курдук балай да өр саҥата суох олорбохтоон баран табаҕын кырбыырын дьэ тохтотон өһөн эрэр чохтору үрүҥ күлүнэн бүрүллэллэрин тонолуппакка одууласта, үөһээ тыынна. Кырдьык буорайдыбыт, хайдах гыныах баҕайыбыт буолла, сыл тахсыа суох хайалаахтарыттан көрөммүт сиирбитигэр тиийэбит дуу, хайдах дуу. Ньукулай туох да диэн хардарбакка эмиэ түһэҕэр бүк түстэ. Даайа, били бу кыһын быстаран кэлэн биһигиттэн ас салҕанан барбыт булчуттар мантан тус хоту үс көс бадахтаах үрэх баһыгар соҕотох булчут олорор диэбиттэрэ ээ. Бука ол киһи саас диэкинэн бултуйбут буоллаҕына тайах этинэн эҥин салгыах этэ. Онон мин сарсын чугастааҕы хаһаас оппуттан икки көлөнөн тиэйэн аҕалан баран ол киһиэхэ бардахпына сатаныа. Һоокси Ньукулай, ол хайа сэниэҕинэн оннук үлүгэрдээх ыраах сиргэ тоҥуу хаары кэһэн тиийиэххиний, ол киһиҥ үүтээнэ ханнык аппа дуу, хаспах дуу бааһыгар бүгэн олорорун дэбигис буларыҥ да биллибэт диэн Даайа соһуйа иһиттэ. Кэбиис, доҕоор, инньэ диэмэ, сир-дойду быһыытыттан көрөн булчут киһи ханна олохсуйбутун сибикилээн булаа инибин, диэтэ Ньукулай. Ким билэр доҕоор, Дарья эмиэ эрэммэтэх курдук саҥарда. Чэ, оттон инньэ диэн хайдах гыныахпытый, бараргар тиийэҕин дуу, хайдах дуу? Хойутаан хаалыаҥ, тураат аттанаар, сарсын оту мин бэйэм да тиэйэн көрүөм. Этэр курдук ол киһигин сарсын киэһэ этэҥҥэ буларыҥ буоллар, өйүүн манна хонуккар сөпкө эргиллиэҥ этэ. Төрдүһэ. Маайыс дэлби титирээн уһуктан кэлбитэ. Дьиэ иһэ хайыы-үйэҕэ сырдаабыт, оттон ийэтэ урут баччаҕа хотонугар барбыт буолар бэйэтэ уот диэки хайыһан баран утуйан токулла сытар. Ону көрөн кыысчаан ийэм төһө эмэ баар эрээри миигин кууспакка эрэ утуйбут диэн иһигэр хомойо санаата. Ол эрээри Маайыс өйүттэн ийэтэ бэҕэһээ киэһэ кинини олус уйадыйан салҕалас буолбут илиитинэн ыгыта кууһуталаабыта тоҕо эрэ тахсан биэрбэтэ. Оо, ийэм эрэйдээх суорҕанын саптыбакка утуйан наһаа да тоҥоохтообут дии санаан Маайыс куобах суорҕаннарынан ийэтин тумнары сапта. Итиэннэ улахан туһалааҕы оҥорбут киһилии сананан төттөрү хайыһан хараҕын симтэ. Арай биирдэ ким эрэ кинини илиититтэн тардыалыырыттан уһуктан кэллэ. Көрбүтэ кини үрдүгэр абаҕатын Лукааскы оҕонньор сирэйэ бу таҥнары өҥөйөн турар эбит. Ону Маайыс маҥнай утаа ситэ уһуктубакка эбитэ дуу соһуйан дуу кырдьыктаммата. Эс, түүл быһыылаах, бу күһүн өрдөөҕүтэ дойдубутугар хаалбыт абаҕам оҕонньор хайдах манна кэлиэҕэй дии санаата. Тукаам, маайыыс, уһугун, бу абаҕаҥ кэллим, куттаныма, тур, кэл, бэттэх дии-дии икки илиитин киниэхэ уунна. Һыллыы, чикэл, тур, мин эйиэхэ ас бэлэмнээтим, аһаа дии-дии абаҕата Маайыһы ийэтин хоонньуттан бокуойа суох хостоон таһаарда. Аһаа да, Оттон ийэм Маайыс хатан хаалбыт күөмэйинэн иһин түгэҕиттэн мэҥийэн нэһиилэ үлүгүнэйдэ онуоха Лухааскы «Оо, бүлүгэри билбэккэ сытаахтыыр эбиккин дуу» диэн иһэн ситэ эппэккэ хайда эрэ муҥ-мах буолла. «Ээ, кырдьык бээ-бээ, ийэҥ дуо? Ити кини тука туохтаатын?» «Сынньаннын» диэн оҕонньор туох да быһаарыта суох саҥара-саҥара Маайа остуол аттыгар көтөҕөн илтэ. Оҕо аҕата үнүрүүн кини билбэт булчутуттан ас аҕала барбытын, ийэтэ бэйэтэ от тиэйбитин, бэҕэһээ киэһэ чэй да испэккэ эрдэ сыппыттарын туһунан тугу билэрин барытын Маайа сиһилии кэпсээтэ. Ону саҥата суох истэн олорбут абаҕата өр буолан баран сөҥөдүйдэ: «Оо, сордоох Ол аата син биир мэлийдэҕэ, баччааҥҥа диэри эргиллибэтэх киһи бүттэҕэ дии, булчутун булбакка да оҕуннаҕа Тоҕус күннээх түүн тохтообокко түспүт тибиигэ ылларан колхуостан ас таһаара испит Мэхээчэ оҕонньор быстаран, ата суолга охтон, бэйэтэ сыккырыыр тыын эрэ ордон дойдутугар төннөн киирбитэ. Онуоха салайааччылар сонно тута сүбэлэһэ охсон соторутааҕыта киирбит булчуттар эттээх соҕус табаларын ылан Лухааскы оҕонньору тэрийэн ыыппыттара. Кини дьоно ыксаабыттарын сүрэҕинэн сэрэйэн тибиини тоҥууну күнүстэри-түүннэри тэллэрэн дойдутуттан турбута төрдүс күнүгэр кэлэн олордоҕо бу. Бэһис. Маайа сити курдук уруккуну-хойуккуну санаан уута кэлэн биэрбэккэ сарсыарданан нухарыйбыта. Кини радио саҥатыттан уһуктан кэлбитэ сааскы күн саһарҕата хайы-үйэҕэ нөҥүө түннүгүнэн киирэн Васюка утуйа сытар оронун үрдүнээҕи эркиҥҥэ тыкпыт. Тиэтэйэ-саарайа таҥнан оҕотун баран өҥөйбүтэ, уолчааны икки ытыстарын холбуу тутан сыҥааҕын анныгар уктубутунан утуйан мыылайан сытар эбит. «Ии, оҕом сыыһа, чэ сыт, сынньан» диэт, оҕотун сабыытын сэрэнэн-сэрэнэн көннөрөн биэрдэ уонна эркиҥҥэ ыйанан турар сиэркилэҕэ кэлэн баттаҕын көннөрүннэ. Ол туран кэргэнэ Ваня аҕыйах хонуктааҕыта табаарыс фотограбыттан Кыайыы бырааһынньыгынан чиэһигэр оҥоһулла сылдьар «Тыыл геройдара» диэн стендэҕэ анаан улаатыннарбыт Маайыс ийэлээх аҕатын хаартыскаларын булан аҕалан сиэркилэ үрдүгэр кыбыппытын көрө биэрдэ. Маайа саҥата суох ах барда, аҕатын дьиппиэн сэбэрэтин, ийэтин сымнаҕастык көрбүт харахтарын одуулаан турбахтаата. Эрэйдээхтэрим биһиги уонна Васюка бүгүҥҥү дьоллоох олохпут туһугар тыыҥҥытын биэрбиккит. Ол иһин эһиги ааккыт эмиэ хаһан да умнуллубат диэн уоһун иһигэр ботугураата. Дьиэ иһэ чуумпуран ылла. Онтон радио пионерскай саһарҕаны биллэрдэ. Кини оҕолуун, улаханныын абылата истэр эмиэ да нарын, эмиэ да долгутуулаах, күүрээннээх ырыаларын тардан кэбистэ. Баар буоллун өрүү күммүт, баар буоллун өрүү халлаан, баар буоллун өрүү ийэм, баар буоллуум өрүү мин. Васюка уһуктан тыыллаҥнаата, суорҕанын эттээх атахтарынан ньылбы тэптэ, ийэтэ сүүрэн тиийэн уолчааны мөҕүһүннэрбитинэн икки хонноҕун анныттан ылан өрө анньан таһаарда. Оҕо хатан күлүүтэ, ийэ истиҥ мичээрэ, ити ырыа киһи сүрэҕин-быарын, өйүн-санаатын ортотунан сайан киирэр кэрэ дорҕооннорунан кынаттанан көттө.